Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hnub no lossis tag kis no kuv los nrog peb sawv daws sib tham me ntsis lus xwb. Cov kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab tos txais peb sawv daws los mus nrog kuv thiab peb sawv daws sib tham, sib txhawb zog ua ib ke uas kuv yuav los hais ob peb nas this rau peb. Kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm no nej hnov nrov txog ntawm cov mob uas peb hu ua, cov mob uas peb hu ua coronavirus, mas kuv pom tau tias cov xov xwm mob qhov no zoo li coronavirus mas sawv daws hnov nws nrov thoob txhua txhia qhov huv tib si, ua rau sawv daws muaj txoj kev txhawj kev ntshai, ua rau sawv daws cia li xav tsis thoob. Kwv tij neej tsa sawv daws, vim yog ntawm xov xwm hais ntau yam ntau tsav, ces ua rau peb cia li tsis to taub, ua rau peb cia li xav tias, wow, nws yog ib yam mob loj heev. Kwv tij neej tsa sawv daws, hnub sij hawm no kuv hais yuav los nrog peb sawv daws sib tham. Kuv tau mus nrog ntau tus sib tham, cov kws tshuaj, kuv mloog lawv sib tham thiab mloog lawv piav txog tias virus lossis coronavirus yog mob zoo li cas. Qhov ib uas kuv xav kom peb los mus to taub, coronavirus uas tshwm ntawm lub nroog Wuhan hauv teb chaws Suav mas nws zoo li no. 80 lub xyoo uas dhau los lawm tus coronavirus lossis tus mob uas corona no twb yeej tshwm nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Corona no nws muaj plaub yam uas twb tshwm los lawm, uas nws muaj los rau peb pom. Coronavirus yog dab tsi? Yog ib co mob uas sawv daws pom thaum cov kws tshuaj lossis lub uas tso lawv tshuaj saib ces 85% yog zoo li tus puav, es los ntawm tus puav los. Peb yuav pom tau tias muaj peb yam zoo li thaum ub uas peb txeev pom mob SARS, SARS yog ib ho ntawm corona thiab. Thaum ub SARS yog ib ho mob uas tib neeg tuag coob tshaj, kuj yog tshwm sim ntawm Suav teb. Tom qab ntawd muaj MERS, MERS tshwm hauv, muaj ib co mob uas hauv corona no thiab uas lub npe hu ua MERS, MERS yog tawm hauv teb chaws Saudi Arabia. Ces los rau tam sim no mas cov mob corona no lawv yeej mob li lawm, yeej muaj lawm, tiam sis nws tsis kim tib neeg xwb. Cov mob uas hu ua SARS yog ho uas kim ntau tshaj plaws, ces thaum lub 12 hlis ntuj no ntawm lub nroog Wuhan tau muaj ib co uas mob hu ua mob ntsws no na, mob los ntawm qhov uas yus ua pa, mob los ntawm qhov uas zoo li yus txoj hlab pas no nws cia li ua paug ua rau hnoos, ua rau muaj npaws, ua rau kub taub hau mob taub hau. Ces lawv pom tau tias ua cas ib txhij mob li ntawd, ces lawv thiaj coj mus tshuaj saib, thiab lawv thiaj ua tib zoo saib ces tsis paub tias mob li cas, thaum kawg lawv thiaj tshuaj tau, ces thiaj pom tau tias tus mob ntawd zoo nkaus li cov tshiab nim no. Ces thiaj tshuaj tau tias nws yog cov mob tshiab uas nim no nyuam qhuav tshwm thaum lub 12 hlis ntuj ntawd, uas thiaj tis lub npe hu ua coronavirus uas nim no peb tab tom ntshai. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog ntawd virus lossis coronavirus nws mob li cas? Nws puas kim yooj yim? Coronavirus ntxim ntshai npaum li cas? Mloog zoo zoo. Kuv tau mloog tus kws tshuaj doctor qeb siab nyob hauv Thaib teb nws tau piav txog coronavirus yog mob li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog muab piv coronavirus rau SARS uas ob peb xyoos dhau los lawm txeem nrog, coronavirus yog ib co mob uas me tshaj plaws lossis kim tib neeg tsawg tshaj plaws li. SARS ib leeg yuav kim tau peb leeg, tiam sis coronavirus kim tsawg tshaj qhov ntawd. Es yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, nug hais tias puas tuag? Tus uas thawj tus uas tuag nyob rau Suav teb nws twb muaj 61 xyoos, thiab tsis tas li ntawd, tus uas tuag ntawd los nws tseem muaj mob peb hu ua cancer lossis ma rees, lus Viaj Nam peb tias mob ung thư. Yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov mob zoo li no mas yog ib yam uas ntxim xav kawg nkaus li no na. Es kom peb tsis txhob ntshai dhau toj, es kom peb tsis txhob xav tias o ntshe yog yam mob no yog ib yam uas kho tsis tau li, tsis txhob xav li ntawd no na, txhob nkag siab yuam kev li ntawd. Tsuas yog tam sim no cov mob no yog cov tshiab tshiab es lawv tseem nrhiav cov tshuaj yog los tua cov virus no tsis tau xwb, tiam sis thaum ub uas mob SARS lawv tua tau thiab twb kho tau lawm ces nws xam tsis muaj lawm no na. Ces yog ntawd coronavirus nim no kuj zoo li ntawd, tiam sis nug hais tias nws puas siv zog, nws puas muaj kuab npaum li xam, nws muaj kuab tsis npaum xam no na. Nws muaj kuab me me xwb, tiam sis thaum uas nws los raug rau yus zoo li niaj hnub no peb ua npaws tej ntawd, mob khaub thuas tej ntawd, tiam sis nws yog cov tshiab uas peb tsis tau ntsib dua. Ces yog thaum nws ntsib rau tus tib neeg uas muaj mob lawm ces kuj yuav ua rau tus ntawd muaj mob heev. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, peb nug tias yog ntawd tuag puas tau, nws yeej tuag tau. Yog tias mob, tus ntawd yog ib tug laus, tus ntawd yog ib tug twb muaj mob hauv nws lub cev lawm, tus ntawd yog ib tug twb tsis muaj zog lawm no ces tus ntawd yog mob tus no, no ces yeej kawg tuag xwb no na. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, peb tsis txhob ntshai thiab tsis txhob xav tias, o, ua cas ho zoo li no no na. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd nej tsis txhob ntshai dhau toj, peb yuav tiv thaiv li cas? Qhov ib, mloog na, koj muab daim ntaub npog qhov ncauj coj los npog qhov ncauj no na. Tus kws tshuaj hais no tias tus mob ces npog, tus tsis mob tsis ua cas li, txhob ntshai qhov ntawd, peb ntshai dhau toj xwb. Tab sis kuv xav hais no rau peb tias, txawm koj mob thiab tsis mob koj yuav tau muab daim ntaub npog qhov ncauj. Qhov ob tuaj, peb yuav tsum nquag ntxuav tes no na, nquag ntxuav tes. Koj mus tom kiab koj ua dab tsi koj yuav tsum nquag ntxuav tes, tsis txhob ua tsis ntxuav na, yuav tsum nquag ntxuav tes. Qhov peb tuaj, koj yog tsis cheem tsum yuav tsum mus tom kiab tom kws, koj tsis txhob mus rau ntawm tej qhov lawv muag nqaij lauj, muag tej tsiaj ntawd no na. Zoo li peb cov kwv tij Hmoob uas nyiam noj tsiaj qus tej ntawd no ces lub sij hawm zoo li no peb tsis txhob noj noj lawm no na, nws muaj teeb meem qhov ntawd os. Ces yog li ntawd kuv xav los mus tham ntsis xov cov mob coronavirus no rau peb me ntsis. Kuv tsis tau hais tias tsis loj, kuv tsis tau hais tias tsis ua cas. Thov kom peb txhawj txuag thiab nej txhob ntshai dhau toj es ua rau peb cia li tag kev cia siab, tsis yog li ntawd no. Thov Vajtswv pab rau peb sawv daws, thov Vajtswv pab. Nws tsis yog ib yam mob uas leej twg tau es yuav tuag tam sim ntawd. Niaj hnub nim no xov xwm yog, tsis yog xov xwm hais tawm, tiam sis nws tseem yog ib qho uas ib tug tham rau ib tug tias leej twg tau tus mob no ces kawg tuag xwb. Mas yog ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no tsis muaj tseeb no na, qhov no tsis muaj tseeb. Yeej tsis txog qeb uas tuag, tiam sis tam sim no tseem nrhiav tshuaj coj los kho tseem tsis tau tau xwb es peb txhob ntshai dhau toj. Hnub no kuv xav los mus tham rau peb, rau koj, rau kuv peb sawv daws nkag siab txog cov mob coronavirus no es peb tsis txhob ntshai dhau toj no na. Thaum cov mob no nyuam qhuav tawm tsiab siab ces cov kws tshuaj yeej txwv nruj npaum li no, kom tsis txhob tshwm tuaj, kom tsis txhob raug, sawv daws thiaj li noj qab nyob zoo. Es xav qhia rau nej sawv daws tau paub li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv los nrog peb sawv daws sib tham npaum li no rau qhov tias lub sij hawm no kuv tsis nyob hauv tsev, kuv mus rau lwm qhov lawm, mus rau lwm lub teb chaws lawm. Ces yog li ntawd kuv pom tau tias sawv daws ntshai xov cov virus uas coronavirus no heev, cov mob no heev, ces kuv thiaj li txhob txwm txiav txim siab los mus nrog sawv daws sib tham me ntsis txog zaj no. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es yog li ntawd nej tsis txhob ntshai, tsis txhob qaug zog. Peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm, tso siab rau Vajtswv. Nco ntsoov, Vajtswv txoj lus twb qhia tseg rau peb lawm hais tias nws yeej yuav pab peb. Txawm yog peb mus ze txoj kev ploj tuag, nws nyob qhov ntawd tos nrhw pab peb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no kuv los nrog peb sawv daws sib tham txog qhov mob uas coronavirus no na. Mas ntau zaug kuv hnov peb cov Hmoob, kuv mus txog ntau qhov mas sawv daws ntshai kawg nkaus li, sawv daws tag kev cia siab, sawv daws xav ntau yam ntau tsav heev, sawv daws poob siab kawg nkaus li. Vim tias ib leeg tham dhau ib leeg ces tuaj txog rau ntawm peb ces ua rau muaj teeb meem. Tiam sis los mloog zoo zoo na, kws tshuaj qeb siab hais kiag meej meej li no hais tias cov coronavirus tsis yog ib co uas kho tsis tau. Coronavirus tsis yog ib co uas leej twg mob lawm es tuag xwb xwb li, tsis yog li ntawd. Tiam sis yog cov uas lawv nyuam qhuav qhia ntsis, coronavirus twb tawm rau hauv lub ntiaj teb no 80 lub xyoo dhau los lawm, twb yeej muaj lawm, tiam sis nws tawm zaum ib zaum ob, zaum ob hu ua SARS, zaum MERS uas tawm hauv teb chaws Saudi Arabia, zaum uas tawm yog SARS ces nws tawm nyob rau Suav teb, tab sis zaum uas tawm hu ua MERS no ces yog tawm rau hauv teb chaws Saudi Arabia, yog los ntawm cov ua tsiaj tib neeg caij no na. Nej pom cov zaj uas thaum ub cov neeg Yixalayees lawv siv siv, ces MERS no yog los ntawm Saudi Arabia lossis los ntawm Middle East los. Tab sis cov no ces yog cov uas coronavirus uas tam sim no nyuam qhuav tshwm thaum lub 12 hlis no, ces thiaj hu ua coronavirus tawm hauv Suav teb ntawm lub nroog Wuhan na kwv tij neej tsa sawv daws, es peb tsis txhob ntshai. Thaum tus doctor no nug rau tus doctor hais tias, ok, yog li ntawd coronavirus muaj zog npaum li cas, leej twg mob lawm puas yuav zoo li cas? Coronavirus yog ib tug mob uas tsis muaj zog npaum li SARS, tsis muaj zog npaum li MERS, tiam sis nws yog ib tug uas kis tau rau tib neeg, kis los ntawm tib neeg rau tib neeg, tiam sis tsis tau txhais hais tias kis rau leej twg. Ok, tus doctor thiaj li hais tias, koj sim saib, thaum tus uas mus kho tus mob ntawd nws zoo li cas? Cov uas nyob ze tus mob ntawd puav leej tsis raug, tsuas yog tus mob ntawd xwb. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, kis los ntawm tej tsiaj, thaum lawv mus saib tias ua cas cov no ho kis, vim hais tias kis los ntawm qhov uas lawv mus rau ntawm qhov chaw muag tsiaj, muag tej tsiaj qus, tej nqaij tej ntawd, tej ntses tej ntawd, ces yog li ntawd nws kis los qhov ntawd xwb, es kom peb tsis txhob ntshai rau toj es ua rau peb cia li tag kev cia siab. Tsis yog li ntawd, thiab tsis tas li ntawd, yog leej twg ho ua sab foob khaub thuas, ua npaws hnoos los peb tsis txhob mus xav tias, o, ntshe koj ntsib lawm lauj, ntshe koj raug lawm, nws tsis yog li ntawd. Ib tsoom me txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kom peb to taub thiab peb nkag siab li ntawd. Phauj Ntsuj Lis Thoj, koj tias xub cas koj lub suab txhawm txhaws kiag li lawm, koj sab heev li os. Yog kuv los txog qhov no ces nws no no thiab kuv taug kev deb thiab tsis tau so ntau hnub ces kuv lub suab txhaws, kuv qhia ntau heev ces ua rau kuv lub suab txhaws lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb na. Zoo siab uas pom nej sawv daws, kuv xav nrog nej sawv daws sib tham kawg li, tshuav tsis pes tsawg hnub kuv yuav los nrog peb sawv daws sib tham. Kwv tij neej tsa sawv daws, tab sis nyob rau qhov chaw no nws kuj tsis tshua yooj yim, tiam sis vim pom tau tias sawv daws ntshai txog cov mob coronavirus kawg nkaus li, ces kuv thiaj yuav tsum tau los nrog sawv daws sib tham kom peb cov ntseeg Hmoob sawv daws paub txog qhov tseeb, es peb ho lub siab tsis txhob, thaum peb pom ib tug twg mob los peb tsis txhob xav tias, ub, tus ntawd mas zaum no mas ntshe kawg tuag xwb lawm, tsis txhob mus xav li ntawd. Vajtswv muaj peev xwm kho tau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus, es kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.